Kevin Jones, Cross Hands, Llanybydder. Diolch i chi am adael i fi ddod i siarad â chi heddi. Nawr, mae blwyddyn diwetha wedi bod yn heriol iawn i chi, gan fod drysau'r Cross Hands wedi bod ar gau i rhan fwyaf o'r flwyddyn. Tro mae hyn wedi effeithio arnoch chi? Wel, mae wedi effeithio ni'n tipyn bach i bod yn deg. Cymro ni'r busnes y gwesty mlaen 3 blwyddyn a hanner yn ôl. A fel unrhyw busnes, chi'n gweithio'r busnes lan dros y 2 blwyddyn gyntaf sy'n real bwysig. Rhoi lot o'r arian nôl mewn i'r busnes a creu swyddi i bobl lleol. Ni wedi colli'r, wel, fel 2 chef yda fi wedi colli'r un, mae'r rhini wedi gwrthod mynd y swyddi eraill. Yn trist iawn, wedi gwrthod colli lot o bobl oedd yn gweithio yma, a dim ond ni, cwsmeriad ni. A lot o'n nhw wedi dod yn gymdogion i ni nawr. A beth chi'n gallu gwneud dim byd, dim yn gallu gwneud i fi. Na, iawn. Felly, beth siwr i chi wedi gofod addasu'r busnes a cael eich gyfeirio dros dro? Siwr chi wedi gwneud hynny? Wel, dechreuon ni ar y dechrau cynnig bwydydd either i gasglu neu o'n i yn delifro'r bwydydd iddo bobl lleol. Ond beth o'n i'n gweld oedd yn dim yn gweithio iddyn ni, effaith o'n i'n gweithio yn erbyn siop fel Romino's oedd yn gwneud gywir i peth ochr draw yr hewl, a wedyn mae da ni Chinese takeaway lan yr hewl ni, a wedyn ni wrth gwrs y siop sydd ar y sgwar. O'n i'n gweld yn real caled i trial gwerthu digon o bwyd i wneud y werth fawr iddyn ni cadw ar agor. Achos ni gwrth i'n meddwl am cwpl o pethau eraill, a ni'n meddwl mae car parcio fawr iawn dyn ni, a ni'n meddwl gallwn ni wneud rhywbeth gyda hwnnw. Meddyliais i am fan burger, ond ar ôl edrych mewn i pethau, y costau, prynu'n, mae'n werth tipyn o arian, a i fyny rento bydde'n lot o arian. Ond fe sy'n lwcus yn diwedd bod fi wedi cael rhywun lleol i helpu mas, a mis Ionawr dechreuwn ni'r fan burger yn y lle parcio dros yr hewl. Ie, grêt. Felly, se rwy'n amalchebu pryd o fwyd o blaen llawer fan fwyd yma, siwr bydden nhw'n cysylltu â chi? O, dim problem ydy. Na beth ni wedi ffindio mas yn Llanybydder. Mae lot o bobl bodlon helpu mas phan maen nhw'n dod i cael y burger neu beth maen nhw'n moyn gyda ni. Mae menus i gael yna, maen nhw'n mynd am menus, mae ffôn number fi a gwylod y menu. A na gyd sa'ch chi wneud, a na beth mae rhan fwy o bobl yn wneud nawr yw ffonio fi lan, gwyl wrth fi beth maen nhw'n moyn, a rhan fwyaf amser, mewn 10 munud, maen nhw'n barod i gael ei gasglu. Ie, felly, beth chi wedi dysgu rydych chi'n gweud yn sydd y cyfnod yma? Wel, y dysg mwyaf fi wedi gweld yw, fi'n credu bod fi'n un o'r busnesu lwcus. Mae llawer o gwestiodd, tafarnau, mae 4-5 y cae bob diwrnod yn y gwlad yma ar y moment. Fi'n lwcus iawn bod perchnogion deallus iawn gyda fi. Maen nhw wedi bod yn real dda iddo ni fan hyn yn Cross Hands, Gwesty Cross Hands, Llanybydder, a cadw yn touch fel maen nhw'n gweud, siwr mae pethau'n mynd a pethau fel ni, a na'r ffordd i ni wedi bod lwcus cael perchnogion sy'n deall y sefyllfa a cadw fynd o fyny. Diolch yn fawr, Kevin, am siarad. Diolch. Iawn.